Mami. Mami. Mhm. Pokaż jak grasz, pokaż. M? Gdzie jest M? Pokaż gdzie jest M. Gdzie jest M? Obok. No, wciskaj. Brawo! No, następne. Wow. Elektrody mi skaczą z radości. No. Pokaż jak tańczysz. No. Poziom. Poziom drugi. No pokaż. Gdzie jest X? Szukaj X. No, Obok jest X. Gdzie jest X, no? No. użyj klawiszy. No, brawo. Brawo, następna literka, no. No nie to, zostaw to zielone. Gdzie jest E? No wciskaj. Użyj klawiszy. Ale ty coś... Gdzie jest A? A? Gdzie jest... Zostaw to. Zostaw to, go się nie rusza. A. Gdzie jest D? Clarisa. Szukaj. Gdzie jest D? No. Zostaw tego, nie dotykaj. Clarisa, no szukaj. Gdzie jest literka? No. Jakie literki szukamy? No. Brawo! Patrz jak baby karmisz. Baby głodny jest jeszcze, daj baby miam miam. Baby, możesz tu pokazać gdzie jest banan? Gdzie jest banan? Poszukaj banana mamie. Gdzie tu jest banan? Poczytaj bajkę. No, czytaj. Trzymasz? No, gdzie jest banan? Szukaj banana. Gdzie jest banan? Gdzie jest ciuchcia? Ciu, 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 ciu. Jak robi ciuchcia? No, gdzie jest ciuchcia? Ciu, ciu, ciu. A gdzie jest banan? To jest samolot. No, no. Co to jest? Kaczka. A gdzie jest mu? Gdzie jest krówka? Mhm. A gdzie jest świnka? Chrum, chrum, chrum. Gdzie świnka jest? No, trzymaj bajkę. Tu jest świnka. Chrum, chrum. Tak robi, tak? A gdzie jest piesek? Ho, ho, ho. Gdzie jest piesek? No, otwieraj tutaj. Tutaj trzymaj. No, no. Co to jest? Gdzie jest ihaha? Gdzie jest ihaha? Tu jest konik. Brawo. I co to jest? Kaczka. Zimno jest baby, tak? A dasz tam baby mniam mniam? Daj baby mniam mniam. Daj baby mniam mniam. Zaraz nakarmisz baby? Brawo, no twoje baby. Poprawisz wszystko? A! Gdzie baby jest? Clarissa, coś... Clarissa, baby? Gdzie baby? Ajajaj. Biedny baby. Pocałuj w główkę. Pocałuj w główkę. Co to się stało? Jejku. No i daj kocyk teraz dla baby. To kołderka jest. Brawo, baby śpi. Teraz tak polulaj. Polulaj ładnie. To jest podusia, pod główkę. No to podusie z tyłu dajesz pod główkę. Tam do góry. No tutaj się tak daje podusie, zobacz. Tutaj się daje podusie. No.
Co? Brawo! No. A, tak się śpiewa. Pokaż, jak śpiewasz. Dawid. Zrób.